This is like something out of Close Encounters of the Third Kind, where they find a huge ship in the middle of the Sahara Desert. Except this isn't Hollywood, as we know. This is at least a kilometer from the sea. I've just ridden up here on a motorcycle, I know. The sea is way down there, about a kilometer away. There's one man working here. But this ship really is the extraordinary sight. Look how far up that valley this came. All the way up there. Again and again and again and again. We sought to conquer the sea with our ships, but it was the wrong choice of words. The most obvious and clear indication of the kind of power that the sea held on that day, because as you look back down this valley, you're looking at what was the wonderful little town of Onagawa. Way down there. The sea was, and it came way up here. All the way to the end of the valley. God bless and keep all those who left us that day. This is their cemetery. This is where they left the world. Very few of us can choose how we leave the world or when we leave the world. On that day there were many who left from this town. Including the crew, if this boat was being operated at the time. Amen. They're on, which I suppose is true of every young culture, but especially here, when everything can be done at the touch of a button, from your washing to your cooking to telephoning, everything at the touch of a button. There's the old gym. Gold's Gym. Still in business? Yep. Look at this. Now
I have to get to the other end of this for an appointment through something of the order of probably between here and there, I guess 10,000 people maybe. So this will be a good study in physiognomy. Just looking at everybody's faces, seeing if they can feel the incoming wave of transformation. How many can feel it? How many can sense it? How many are completely unaware of it? Because consciousness is focused on things that make you feel good for a wee while. Still more buildings going up. Still the idea that this empire of things, this empire of goods, this empire of products will live on forever, and that there will be shopping in the 24th century. This, I think, is a wild dream. The possibility of that happening is perhaps 1 in trillions from where I'm coming. But who knows? Who knows? Live report. Omotesando, Sunday afternoon, 27th of February, 2011. Bye for now. I can't seem to get this on here. All right. Okay, Mayor, this book is going to go on a journey from Kyushu towards the disaster area. Yeah. Because I have to do events on the way to support myself. I'm going to Oh, I see. Canada. Yeah. And I'm presently looking for permission to enter. My commitment is to go anywhere. Okay. Because, like you're going to have to have. Yeah, yeah. So I'm going to go in and deliver this book, which by that time will have Hopefully. with real messages involved, not just do your best kind of stuff. Yeah. So we'll start with the mayor of Nelson, expressing your feelings for the people there, and any message that you feel appropriate.はい、ケイさんです。今から何しに行くんですか、この希望の本で。この希望の本を持って、ネルソンの隣町にありますキャッスル川という町の、セルカークカレッジが、キャッスル川キャンパスにあるので、そこに行ってこの希望の本をさらにもっと埋めていきたいと思います。よろしくお願いします。こんにちは、山本世界です。これから私のメッセージを読ませていただきます。日本の皆様、3月11日は私にとって忘れられない日になってしまいました。泣いてしまう。何もできない無力さを感じながらユーストリームしか見ることができず泣きっぱなしでした。テレビで見た皆様の様子は私のように泣いてばかりではなく、これから訪れる大変なことにすでに立ち向かっているように感じました。日本に帰ってからできること、今できることを精一杯させていただきます。自分と比べるのは失礼なことですが、これから日本のためにぜひ来てください。頑張ってください。住んでいる皆さんへ、テレビで地震についてのニュースを見ていて本当に驚きました。見ていてとても辛くて、でも何もできずにずっと落ち込んでばかりいたのですが、大変な状況の中でも冷静に、そして懸命に頑張っている人たちの話を聞いて、自分の方が逆に励まされました。少しでも早く状況が良くなるように祈るとともに、自分にできることを精一杯頑張りたいと思います。長谷部千鶴。
本当に何と言ったらいいのか、正直言葉が思い当たらないぐらい胸がこうキュッと締め付けられるような思いが今もしています。その本当にこんな辛いことが起こるって自分も予想してなくて、こういう時に自分が日本にいないことを今正直半分ぐらいすごく後悔してるっていうのはあれなんですけど、自分もいて一緒に励まし合いたいっていうのが本当に正直な気持ちなんですが、とにかくその一緒に前を向いてこう少しでも笑顔が多い毎日を送れるようになるために自分もできることを一生懸命頑張ります。なので一緒に頑張りましょう。白谷義和と申します。ネルソンで寿司屋をやってます。今回被災された小根川町の皆様、心よりお悔やみ申し上げます。皆様のお気持ちはネルソンに住んでいる私には到底、理解できる状況ではありません。一日も早く復旧して安心して生活ができることをここネルソンから祈るばかりです。私は日本人の底力を信じております。頑張ってください。女川町の皆様に対して何かメッセージがありますでしょうか。はい、まずご自己紹介。はい、ネルソン市在住のジュリー奈美子と申します。先日ラジオ石巻を通して女川町の皆さんにメッセージを伝えていただいたんですけれども、聞いていただけましたでしょうか。ネルソンでは国際交流のある女川町の皆様のことを大変心配していて、ニュースやですね、ネットで被害に遭われた状況を見るたびに本当に心が痛む毎日です。で離れているので何もできないかもしれないですけど、こちらで少しでも復興のお役に立てることをしていきたいと思っています。で今はみんなで折り鶴を作ってます。こういった折り鶴を作って、でこれをブローチにして義援金を集めて少しでも多くの義援金をくれたらいいなと思っていますので、皆さん頑張ってください。あれどうも、こちら希望の本、これからですねジョンさんにお渡しして、日本で頑張ってくれるように、全てを託します。そしてこちらの、ケイさんにいただいた風呂敷に手ぬぐいにですね失礼しました私の気持ちとケイさんの気持ちを、一緒にこの希望の本に包んでジョンさんに託したいと思います。よろしくお願いします。お願いします。こちらこそ頑張ってまいりますので、はい、ありがとうございました。では希望の本これから旅します。頑張ってください。日本へ参りますので皆さんよろしくお願いします。どうも。 So I want to say thank you to everybody who supported this journey in Nelson, starting with the mayor, Wendy Lacroix, the whole team of wonderful Japanese volunteers who put together the Book of Hope. And I'm ready to go now. Here we are at trail. Thank you.
We're standing outside the head of the Onagawa Fire Department, and here we have Mr. Matsufuji, Mr. Kimio Matsufuji, who has kindly allowed me to come here and interview some of the paramedics who were at the disaster scene. こちらとの関係について少し説明していただけますか、松藤さん。ようこそ江原さん、柳川にありがとうございます。こちらこそありがとうございます。本当に今回の大震災を遭われた方たちに心からお見舞い申し上げます。I feel great sympathy for all those who are involved in this terrible catastrophe. 私たち柳川市民としましても本当に心が痛みます。私たちにできることは何だろうかとみんな毎日考えながら募金活動とかを今やってます。While we are carrying on our activities to collect donations here in Yanagawa, we're also really feeling the impact of what has happened deep in our hearts. 真っ先にハンさん来てくれて本当にありがとうございます。あと市長さんと会ったり、セミナーをやってもらって市民の方たちにこれからの日本はどうなるか、私たちはどうしたらいいか、そのお話をこれから聞きたいと思いますのでよろしくお願いいたします。I'd like to thank Ehan, that's JC Gabriel, for coming here to be part of our activities, to do seminars, meet the mayor, and all together we're going to think of how we can best respond to this situation. 国との関係は消防署との関係は消防庁は私の友達なので、the head of the fire department here is a friend of mine, and that's how we've managed to get this. We're going to have an interview today with one of the firemen who went up there as a paramedic. ありがとうございました。よろしくお願いします。のシンクロニシティ、共時性の一番わかりやすいその方法は人に会うことでしょうね。誰に会うか、不意会ってしまったね。その時にシンクロニシティはちゃんと働いてるんだと、自分はつながっているんだというふうに分かりますよね。で実は僕は京都国際会議場で会いたいと思った人に出会ったの。でその人はなかなか会える人ではないね。普通いくら会いたいと言っても会えません。なぜならばその人は超レベルの高い政治家だったからですね。でもちょうどニュースで2日前に彼は、世界的に、再び注目された人です。その人の名前はミカエル・ゴルバチョフ。ロシアのリーダーだった人で、なぜ彼は注目されたかというと80歳の誕生日を迎えたんです。でロンドンのロイヤル・アルバートホールという大きいホールで彼の誕生日パーティーをやったのは世界各国から来たんですよ。で会いたいと思った僕は。なぜならば彼は京都に来る話を聞いた、ね。緑十字会という組織が誕生する。京都国際会議場でミーティングを開く。だから彼は来る会長で、会いたいと思って、まあ行けば会えないでしょうね。多分もう大勢の人間でボディーガードとかさ、もう絶対会えないでしょう。リモートビューイングをやれば素直にこの練習をすれば断らないね。結果はどうでもいいんだ。今のセッションはダメだった。次のセッションやります。はい。面白かった。今回のセッション。はい。次のセッションはダメだ。はい。捨てて。はい。次やりますと。そういうエネルギーを共有することによって人間が変わるスピードが速くなる。素直になったらいろんなことができるって。学歴関係ない、経済力関係ない、影響力も関係ない、人の紹介はいらない、ね、根回しはいらない、次々トントン拍子みたいにそのことが
現実化する。方も多いと思いますが、 JC ガブリエルさんは以前はエハンデラビーさんというお名前でご活躍されていました。現在拠点も日本からカナダに移されていらっしゃいますが、この度の大震災にあたり、ガブリエルさんが日本にできることがあればとトークイベントなどの活動を通して集めた義援金と被災された方々へのメッセージを書いた希望の本を手渡すために被災地へ向かわれることとなりました。それで以前ガブリエルさんのイベントをお手伝いさせていただいたご縁もあり、何かお役に立てませんかとお話ししたところ、ぜひ金沢でも公演をやりましょうと急遽 We're about 200 kilometers out of Kanazawa. Very strong winds, resulting in difficult driving, side winds. But luckily no rain. This is very close to the coast, heading towards Niigata and Nagano, and then we're gonna move over to the east to get to Tokyo. So I've been going non-stop for about 2 hours now, make some headway, and get a cup of coffee on the road to Tokyo, then Onagawa. Mic 使いません。聞こえますよね。聞こえます。元気か？よし。今日は今回の旅の最後の公演ですので、皆さんにお届けしたいメッセージがありまして、ここに参りました。そのメッセージの中に特に最初の部分はショックを与えます。ショックね。真剣になっていただくためだけではなく、現実をもっともっと深い自分の中に見つめるために言います。だから決しておとぎ話をしに来ているわけではございません、ね、しかしそのショックの次に実は何のためにショックがあるのかを説明し、もう心配してるね、顔見て心配じゃないよ、何のためにこのショックが来るのか、皆さん方にご理解いただけるように明確に説明をいたし、そして最後に約束かな、一つのこれからの皆さん方のリアリティ、現実について、とても持って帰っていただきたいような素晴らしい話もございます。順番があります。まず初めての方、今日いらっしゃると思いますので、手を挙げていただけますか？初めてなんだ。初めて。どうしてここに来たの？今日僕の話聞いてみる。目的。ルネサンスの番組を見せていただいて、それで直接お会いできる機会はネクタイになると思いますので、いや、もうないと思いますね。ズバリ。Well, here we are. I've just driven 6 hours by motorcycle to pick up our truck. Look at this.
What an incredible vehicle. We can put so much in this truck. It's huge. We got a lot of supplies in this truck. We just put the motorcycle in it. It's being put in right now. So this will get to Onagawa with the bicycle group, the bicycles and the motorcycle, and we're just getting the navigation fixed right now. Isuzu 1717 number plate. Be ready for departure by 1. Left at 6 a.m. Got here 10 minutes ago. We're about 400 kilometers, 450 kilometers from Tokyo. But this was an extremely good deal we got on this truck, so we're ready to roll. This one? See if we got a wee dolphin on it. It's got a dolphin and it's got a stand here. And it's also good. Well, you either have the stand or the wheels. Oh, I see. No, it's not so good. But as long as if it falls out, try and give it to the person together. Wow, I like this one. This is a good one. That's the only one that doesn't work. Really? So we put a newspaper cutting to show you. And there's a beach out from Osaka who's spotted Takada fixing bicycles. Cool. So if you get that far up, it might be We'll get 3 in there. We should get 3 in there.
Okay, Jeff! Okay, if you can jump in the center. Wow. Shit. Wow. This is going to be my home for the next few days, at least while I'm here in Onagawa. I got the heater on in my truck and all my stuff is scattered around. I got peanut bread given to me by the kind people here, and I got some water. This is my bed down here, and my bag, sleeping bag, water, backpack, hard to see probably. From the Koyuriti pilgrimage I have this wonderful symbol. So I'm getting settled in after my first day here, which was really just astonishingly heartbreaking in some areas that I went to. That's why we have the expression in English, you have to see it to believe it. Just on the motorcycle on my way out of town to pick up some supplies so that I can start my massage center tonight in Onagawa. We've got lots of self-defense forces cleaning up down the street. This is not at all the worst part of the town hit, but it gives an idea of the ferocious power of what swept through here on the 11th of March 2011. You can see how high the wave went by, the houses that are still standing. This was home to many, many people right here. Reporting from the center of the storm. Onagawa-cho, April 14th, just 1 month after. And there's a long way to go.
It's the 15th of April and I'm about to leave Onagawa-cho. I'm heading for the nuclear reactor to get some information, find out more, especially because I'm going to be doing a new book that requires some research on the nuclear facilities that are now the roads are getting pretty beat up the closer I get. Guys working here. So many people working so hard, but it's like an army of ants against Gulliver's wrath here. How long? But what's consistently extraordinary is the fact that the trees are still standing and decorated with debris. Somebody lived here. And here. The house probably wasn't located where you see it now. Yet another community that will probably never recover. I would imagine these people are going to relocate. But they've been fishermen for centuries. Relocate where? It's not that easy when communities are dictated by social caste structures. You can't just move in that easily from another prefecture and get back into fishing. You can see they're very hard at work here. This is the third or the fourth town I've passed through on the way to the Onagawa reactor, and well, if there's one thing you can say about a tsunami, it's that it's uniformly horrendous in its effects. So let's continue on the road here to the Onagawa reactor, and you know, I read on the internet, somebody sent me something from Russian press saying 700 times radioactive level has risen. Scary, scary. Well, is that in fact an accurate report? Onagawa 原子力発電所広報課の七和と申します。現在こちらの発電所で広報業務を担当しております。わかりました。じゃあいくつかのご質問がありますので、はい、まずは津波の時に全く被害を受けなかったのでしょうか、こちらは。津波の日全く被害を受けないということではなくてですね、主要な建屋の方には津波の被害が及んでないという状況でございます。ああ、そうですか。やはり場所的にこの辺は比較的安全な場所ですかね。原子炉設置許可申請の津波の申請した津波の高さに基づきまして、その敷地の高さという。敷地の高さは何メートルですか？海上。高さ
ちらお調べしてまたご回答するような形でよろしいですか。はい、いいですよ。まあ、十分高いということなんですよね。原子炉設置許可申請の津波の高さプラスですね、さまざまな条件を勘案いたしまして、敷地高さというのをその建設時にですね。なるほど。何年前に建設された場所でしょうか。少々お待ちください。こちらパンフレットになるんですけれども、1号機はですね、はい、昭和59年6月に、営業運転を開始しております。なるほど。何年前になりましょう。昭和59年と言いますのはもう30年近いですかね、多分。まあそんな感じですから、別にいいですよ。後で計算しますけれども、ここからのいわゆる電気量というんでしょうかね、どのぐらいの電力量というんですね、電力量はどのぐらいでしょうか。その電気出力といたしまして、電気出力と、いわゆる発電できる、能力ですね。はい。1号機は52万4000キロワット、で2号機が2号機と3号機がそれぞれ82万5000キロワットで、計出力はですね217万4000キロワットと。Well, it's 6 o'clock in the morning, and this is my house. It was a very cold night. Very cold night. For some reason, we had 2 earthquakes. これからなんだよ。As you can see, it's a truck. But I think I've made it pretty cozy. You know, that's the size of a decent Tokyo apartment. You'd be paying 2-3 grand for this in some parts. We had an earthquake about 2:30, and we just had one just before 6. I was wearing all this last night, apart from the boots. So it gets pretty nippy here at night. The people in the shelter, well, in the gymnasium up the road, they're pretty well provided for. I mean, there's been lots and lots of supplies have come in, including what I brought in on this truck, which this is my front doorstep. This is probably how I'm going to wash this morning. It's amazing what you can do with linen muffler. It's a headband. I used it to keep the doors of the truck closed last night. Dogs are barking as usual in the early morning here because they tie them up. The one particular dog has been tied up constantly since I arrived, and it has not occurred to anybody to take the poor beastie for a walk. I've tried to get close to him, but you know, being the only gringo around here. Well, there's about 800 people in that building, and their problem is not they can't eat or they. This is the second of the temporary shelters. We have the Zietai coming in again for a landing.
just in front of the evacuation center. I've been in there and you've seen some of it. Cardboard houses. Cherry blossoms are coming out. It's a lovely warm day. So let's go have a look at what's happening in the tent town down here. The Jietai have set up a bunch of tents. Where there are approximately 100 people, I've been told. Right now I'm at the evacuation center at a big high school opposite the church here in Ishinomaki. We've just put together that frame over there, and there's the Kocho sensei I had an interview with earlier standing here in front of me. And so I'm going to go in now and I'm going to interview one of the individuals hopefully in here, get some more feedback about what's going on with the lifestyle. So somebody is being lined up apparently to talk to me. So here we go, coming into the... Konnichiwa. いや、来ないですよ。もう一回当選なのであんまりあれかな。みんな初見とかねある。じゃあよし。もう今 OK ですね。金野さんいらっしゃいませんか。はい。金野さん。先ほどここにいらした金野さん。市の方です。ちょっと今出てられるか。出てるんですか。ちょっとご覧になってみますか。調理室の方でお汁粉ができておりますので、遠慮なく取りに来ていただいてですね、食べていただければと思います。調理室の方に金野さんってご存知ですか。金野さん市の方で。あ、出てるんですか。ああ、なるほど。じゃあ待ちますかね。はい、わかりました。ちょっと待ってね。はい。金野さんでしょ。はい。帰ってきますよ。あ、そうですか。多分ね、今学校の方に行ってると思うんですよ。わかりました。いや、大丈夫ですよ。いや、ここで待ちますね。じゃあ、入らせていただきます。どうも。私ポーズ取ります。面白い、面白い。ああ、かっこいいじゃないですか。お友達ですか。はい。どうもよろしくお願いします。私はカナダから参りました。クレイグと申します。クレイグさん。クレイグと申します。My name is Akira. Akira. Pleased to meet you, Akira. You want to do this interview in English or in Japanese? Okay. In English. English and Spanish. And Spanish. English and Spanish. まあ一応日本語でということで、そうすると日本の皆様もいやいやいいですよ。いやいやいいですよ私。まず私はどこから来たのか少し説明。He says I just came from heaven. I didn't come from heaven. これは2カ国語でやりますからね。まずお名前から伺ってもいいですか。はい。What's your name? My name is Akira. Akira. Please call me Aki. Aki. Okay. Aki. そしてご出身地はどちらになります？ Ishinomaki City and Minato area. Oh, destroyed our area. Completely destroyed. Destroyed. Complete. Did you see the tsunami? Oh no. Didn't see. Luckily, I did not see.
Where were you Well, at that time? That time, I went to やれる hospital. その許可とか。で女の人たちみんな暇してるじゃないですか。なんあだあ、からみんなほら刻んだり料理作ったり、はいはいはいで健康状態も良くなるし。あでこんな菓子パンいっぱい食べなくて済むし。うん、やっぱりね、体動かしてないでしょ。そうそう。なんかしてないとダメだから、みんなでやればね、ご飯作ったり、もうちょっと頑張れば。うん、運動場があるけど、あんまりみんなで運動してない。してないね。してない。する気がないということ？なんでしないの？あきらさん、どうして運動しないんだ？ちょっと炊き出しっていう人は、トラックで来て、炊き出しね。材料も用意してきて、パンも深いパンも用意してきて、湯を沸かしたりなんかってガスも運んでこなくちゃいけないよ、ね、そういうのをここにいる被災民がね、やれるわけがないですよ。ああ、なるほどね。やっぱり手を借りなければ、そういうプロの集団がね、来て、そして大掛かりにね、これを市がやれって言ったら何十箇所ってやるんでしょうか、避難所。まあそれはそうでしょう。でも個人個人のやっぱりエクササイズの時間ね、を設けた方がいいということでしょ。体なまんないようにね。歩いたり動いたりいっぱいしないと。もう1ヶ月いらっしゃったんですか、ここに。私はいろいろ転々したり、また動かなきゃいけないと思いますよ。なんかやっぱり一箇所にずっといられないということですか。ここもこの間揉めましたよ、そういうので、なんか動きなさい、違う地区に行ってくださいと言われた。言われました。カナンカナンに行きなさい。でその理由は何ですか。もう学校始まるから。学校始まるから。確かに校長先生に聞いたんです。21日を目指して。そういうカナンに行っちゃうとみんな車流されてるからね。仕事に行けないんですよ。なるほど。それも大問題です。ここから仕事に行かれる方もいますよ、結構。そうですか。ここから仕事行ってる。今ここからね、ここにいない人は仕事に、例えば家を片付けなくちゃいけない。なるほど。あるいは仕事ね、求人票がなるほどね。こういう泥をすくうね仕事がありますよとか、だっていう求人票があるんで、なるほど。それで出かけてる人もいます。あきらさんはね、すごく積極的なんで、これからだよ日本はと、言ってくれるわけなんですが、女性の意見をぜひ聞きたいんですね。これからの日本はどう思われますか。やはり言っちゃっていいのかしら。いいよ。もうはっきり言ってよ。津波とかは大体なんか歴史上は78年に1回とか、この津波の多い地区ですよね。この三陸海岸リアス式のところは復興はできると思います、それに対しても何度津波が来ても立ち直ることはできますけども、一番はやっぱり原発の問題が、I'm on my way back to Onagawa from Ishinomaki, coming through the dead zone, as I call it. This part is where it starts to get a little bit more decent, I thought, but as you can see. こんにちは。水はどこから来てるんですか。流るのずっとあっちから、このずっと先からですね。海ですね。はい、そうです。まだ。そうですか。ワンチャンですの。なるほど。It's high tide. She just told me it's high tide and it's still, the sea is still this high. 4 weeks after the event, look at this. Still dealing with water coming right off the road here. I thought maybe there was a leak somewhere, but no. Wow. This is still the after effects of the tsunami. 1 month and more. It is now the 17th of April. It's getting close to 5 weeks since the tsunami hit, and the road is still looking like this. It wasn't like this yesterday when I drove up because it wasn't high tide. But as you can see from my trusty boots here, this is pretty deep water. I'm not going to go any deeper than that. So I'll have to ride through this now to get back
to get back to Onagawa-cho. Amazing. Amazing. It just, every day there's something amazing, an amazing story, an amazing scene, an amazing person. And if I'm lucky, an amazing insight. And my insight for today is that I remember interviewing the wonderful old self-confessed alcoholic Akira, and at the end of our talk he did a Buddhist prayer for me. He did the Heart Sutra, and at the end of the Heart Sutra he was praying for the benefit of all beings, and that was really impressive. A really upbeat guy, 69 years old, expects to be in an evacuation center for the next 2 years. In fact, I think he enjoys it. He's got lots of pals there, and I think he likes to see the young lassies too. As the trusty self-defense forces plowing through the water. That's a lady driving. Ah, cool. They got female self-defense forces. I better not say anything more about that. Whoops. Okay, let's swim right on here. I decided to film some more of this ride because it's getting really interesting. So, here we go. Hoverplaning through Ishinomaki. Oh. Wow, look at the depth of it here. This is like you need a boat car here. Wow. That's it, we're dried up again. That lady said it was like this quite a bit up the road. I can see more. Looks like it's getting pretty deep again. Oh yeah. Wow. This is, I did not expect, oh, this is going to get rough. Yeah. Ah! So, that's seawater. Ah! Ah! Shit. I'm soaked. Ah! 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 Oh my God. This is getting deep. I don't know if my bike will get through this. Ah! Scheisse! Legs up, laddie. Legs up. Hold your balance. Let's get this on film. Whoa! Ah! Whoa! Come on, you can make it, Angel. Get through this water without conking out on me. Whoa! Yay! A wee bit further. Ah! Absolutely soaked. Ah! Eh! Woo! Ah! I think I need a cup of coffee now. I need to dry out. Hang my arse out to dry somewhere. Get a cup of coffee. That was always expect the unexpected moment. Always expect the unexpected. Who said that now? And did he actually expect the unexpected? Because I did not expect that. Not today. Should be able to get some coffee in here. The only place we can probably get a cup of coffee around here is the Aeon Super Center. Ah. Well, this trusty Estrella has been such a great bike. Can get through water like that. Okay, coffee. Let's get some coffee.
I'm going to park right in front here. If I stand out in the sun, I'll get dried, but so that was kind of fun. Somebody needs to hang me out to dry. Hang him out to dry. I think I had another meaning in English, didn't it? Anyway, the smell of the sea, the taste of the sea. That one kind of took me by surprise. Fair enough. I am willing to be surprised. And the thing about these, let's call them, for lack of a better word, journalistic adventures, because it really is an adventure. And I confess to enjoying every moment of it. And it's all based on choice. You know, if I had waited for an organization to hire me as a volunteer interpreter, which was the first choice, I'd still be sitting at home in Nelson waiting for an email and then going through induction processes and selection processes and listening to some guy harp on about, you know, the dangers of stepping on slippery fish or whatever. But oh, you gotta see. It's a lot easier if you get up off your arse and make your own decisions and go where you think you might be needed. And if you're not needed, you go somewhere else where you are needed and you just keep on trying. That's what you call self-initiative. That's what I call in Japanese dokuritsu-kojin. It's really simple. Decide, lift thine ass off the sofa and transport thine body to the place where it is required. Amen. 持つだけ。ここに時間が。OK。では今度は日本語で言ってみます。土井さんいろいろ本当にお世話になりました。今回、カナダで、書き始めてもらった希望の本をお渡しします。はい、ありがとうございます。皆さんにぜひちょっと落ち着いてからでないといけないと思いますので。見ていただければと思います。それから、私のチャリティートークでずっと使ってまいりました。これがありますので、これも適切な時に適切な場所で、かけていただければということ、これもお渡ししますね。はい。それからネルソンのバッジ。These are Nelson City badges, more of them for the children or for the staff. Take this, please. And for the mayor. 町長のためにネルソン市から市長さんからのお手紙、英語です。This is the letter from the mayor of Nelson. Is in here. And the Nelson Star, a newspaper, これも女川はフォーカスされていまして、それから、柳川市からの情報ですね。今度は柳川の方々はいろいろ本当にサポートしていただきまして、柳川のニュースも入っております。柳川のニュース。他にもありますが、全部説明するのに時間がかかりますので、ネルソンのロゴバッジですね、スティッカーですね、これもお使いください。そして、現金は後ほどカナダからまたは柳川からお送りいたしますので、ありがとうございます。お荷物になるかなと思いますが、ちょっとこれを止めて上の名前ということで、私はどのぐらい1週間ぐらいおりましたかね。本当にお世話になりました。ぜひカナダに、今ちょうどカナダのラジオインタビューされたんです。で、私の提案、今後の女川町のことを考える
シンクタンクみたいな、またはブレイントラストということがありまして、やはり余裕があってこそ考えられるじゃないですか。だからドイツさんも含めてぜひネルソンにいらしてください。私たちは用意しますから、時を決めれば来てください。そしてあの環境にシフトすればちょっと違う角度から女川のことが見えますので、ぜひ、今後メールのやり取りまたは電話でこの話をしたいと思います。町長にもお伝えしてください。ありがとうございました。ではこれで私は福島に参ります。ありがとうございました。ありがとうございます。はい。So this is rainwater. This is snow melt from the top of my truck. This is my toothbrush. And morning ablutions. How a gaijin trucker takes care of the morning ablutions. Can't shower. We even got music. Looks like we're going to have a full load here. We've got masks, we've got diapers for old people, because it's an old people's home, and we got paper towels. Right. これ使いましょう。はい、ありがとう。It's our first port of call today. An old folks home in need of supplies.
It was a short run through town, which is still very beat up. Lots of buildings shattered, a lot of garbage on the streets. And here we have the beautiful cherry blossoms just coming into full bloom as people take stock of the enormity of what happened here on the 11th of March 2011. This is my truck, the Nebuchadnezzar. Expect the unexpected again. On the 20th of April, who would have imagined we would have snowmen in the Peace Boat volunteer camp? A lot of people last night had to evacuate from the tents and sleep in the warehouse. How ironic. Those who are here to help those who have been evacuated themselves had to be evacuated. Can't sleep in this slush. I was lucky I was in a truck last night. These poor folks all came in to volunteer with their own tents. The day before there was a huge wind. おはようございます。まずお名前の方お願いいたします。菊池武人です。いつここに来られましたか？13日に到着しました。夕べどうでしたか？夕べは雪で怖かったですね。テントが壊れそうで。どこで寝られましたか？ここの大学のキャンパス内のテントで、その避難して大学の校舎で寝ました。寒かったでしょうね。寒かったですね。先ほど二次避難というお言葉いただきましたけれども、はい、うちらボランティアが二次災害を起こしちゃってるっていうちょっと恥ずかしい結果に。で、普段ここでどのようなお仕事をしておられるんですか？泥かきと、家具出したり、あとなんでしょうね、壊れそうなものを壊してその泥を出しやすくしたり、そういった作業です。どのぐらいの人は今ここで仕事してるんでしょうかね？ですね、週末は多いとそれこそ1000人とか。1000人とか？はい。平日でも500人、600人ぐらいは来てますね。で、全国からですかね？はい。あとは仙台市内の日帰りの方が多くて、だいたい全体の半分以上が多分仙台から来てると思います。外国からは？もうピースボート経由で参加している人多いです。ピースボートの全然知らない方もいらっしゃると思うんで、少しピースボートについて説明いただけます？僕もちょっとピースボートはよくわからないんですけど、新宿の高田馬場にピースボートの本部があるらしくて、でそこに登録するとグループにしてもらって、こっちにバスで送ってもらって、集団で向こうでテントしてるっぽいです。じゃあこのビデオを見ている方の中で、私もボランティアしたいという方もいらっしゃると思うんで、どのような手段を選択してここで作業をするようになるんでしょうかね？ピースボートの参加も結局こちらでニーズをもらって作業する形になると思うので、作業的には個人でやってもボランティアでグループで来ても一緒だとは思います。じゃあもう例えば直接ここに来て、私はボランティアしますということでも可能ですかね？僕は個人で、来てるんですけど、ピースボートで参加する場合は多分新宿高田馬場で。なるほど、ピースボート経由せずに一人で来てやりたいということで、でじゃあ来ました。でその次誰に話をしたんですか？そちらの、災害ボランティア個人登録できる。個人登録のところあるんですか？そうですか。毎朝そちらで他の人とグループ作って活動をする形です。そうですか。今回の私のテーマは、これからだよ日本は、というテーマなんですが、
どう思いますか？こんだけのすごい被災ができてしまいまして、これからの日本はどう思われますでしょうか？まずとりあえずあとこの石巻だけでも復旧にもう年単位でかかるのは確実なんで、そうでしょ。本当にこれから今まだようやくスタートできた感じですかね。で、うちら個人でできることをいろいろ模索しながら、お互い頑張っていかないと、被災者の方も頑張っていただきたいし、僕らボランティアもできる限り精一杯頑張って。そうですね、何ヶ月ではなく何年がかりですよね。本当に4、5年かかると思います。4、5年かかると思われますよね。はい、寒い中でご苦労様でした。ありがとうございました。はい、からタクで伺います。言っていいじゃないですか。私は山田です。で、山田さんは何をやっていらっしゃるんですか、今。私はレストランをやってます。あ、レストランですか。東京のレストランやっていらっしゃるんですか。場所は？自由が丘と汐留にある。ああ、どういったレストランですか？フランス料理店。フランス料理店。じゃあ今日はフランス料理ですか？いやいや、それは違うけど。そうでしょう。今日はみんなの寒いから温かいのをね。ああ、どんなもん今日いただけますか？今日は、うどんです。うどん。ああ、じゃあ楽しみですね、私も。でも器用意しないといけないんですね。昨日器がなくてね、困りまして。ちゃんと用意しましょう、今日はね。そのレストランの名前、ちなみに私は東京に行ったりすることがありますから。ルタンです。ルタン。はい。意味は？英語で言うとタイムです。あ、ルトン。ルトン。はい、わかりました。はい、じゃあ今日もよろしくお願いします。はい、どうもありがとうございました。あなたはどこから来た？私はカナダから参りました。はい。はい。日本が上手ね。まあね。ありがとう。何年いる？日本に。37年。Oh, baby.そうね、もう少し押すでしょ。じゃあ最終的にウォー
ぞ。イエヘーこれヘリの燃料でしょ？あ、ヘリが来たんだ。ああ、えらい大胆なやり方だね。正解だね、今のやり方。やっぱり方法があるんだね、これ。やり方あるね。なんだよ。すげえプロだ。プロだよ。だから自衛隊だ。Looks like we're here. Looks like we've got a roadblock. Yep. This is the roadblock. So I'm gonna have to turn in here. I thought so. We've got 20 odd kilometers to go and we got a roadblock. So I gotta go up there and find out what's happening. I have to do this skillfully. Okay. I thought it was quiet in town today. So this is the front line. Such a quiet day. Look at the cherry blossoms here. Make sure I'm getting this all on camera. This is very important. Konosaki 対策法により立ち入り禁止。こんにちは。もうこれ以上進められないんでしょうか。はい。そうです。海域なんで。いつからでした？でも本日0時からですね。あ、本日からですか。はい、そうですか。何十キロですか？中心から。20キロ減です。20キロ減ですか。はい、じゃあ私は今から郡山に行きますが、ずっと逆戻りしないといけないんですかね。そうですね。向かいしていただかないと、福島第一原発から半径20キロ圏内は立ち入り規制ですので。わかりました。はいはいどうも。Well, that was the front line, and we got it on film. That was the front line. You can't get any closer than this. And what a marvelous contrast here. We have the cherry blossoms in full bloom. Konnichiwa. So this is as close as I can get. No way I can get through the police there.
But I guess they have their reasons. Well, I know they have their reasons, but I guess that those who are carrying out the work, which to almost everybody seems to be essential work, of keeping people out, is what it is. It is what it is. So you can see where I am from this map here. Here we have some Jietai coming past. Yay, boys! Good job. They're getting in. How come they're letting them guys in? Oh, let them in and close them out again. Maybe I can get an interview with somebody around here, find out what they think about it. Everywhere looks shut down. No wonder that town was quiet. Konnichiwa! Konnichiwa! 地元の方いらっしゃいますか？もう向こうに入れないんですね、今日からは。ダメですね。小田川行けないですよ。ああ、そうですか。この町はもうみんないらっしゃるんですか？もう私今通ってきたんですけど。います。いるんですか？います。ここにいますね。結構静かな感じがしますけれども、皆さんいらっしゃるんですね。そうですか。大変な状況ですね。ここ一番ひどいでしょ。ああ、ここのお住まいの方でいらっしゃいますか？はい、で、ひどいとはどういう意味でひどいですか？20度30の間にここ入りますよね。はいはいはい。そしたら風評被害が一番すごいから、物資は絶対来ねえから。来ないんですか？来ないよ。だって本だって入ってこねえし、食い物も来ねえし。だって燃料のガソリンも市の職員の危険物持ってるやついて、初めて牽引免許持ってる人いて、初めて燃料取りをしに行くんだから。いや、私は支援物資を運んでる人間で、運びたいとみんなに言ってるんですよ、この中に。運びたいと言ったら誰も提供してくれないし、そういった情報もないんですよ。今ラジオでも言ってたんだけど、福島県のナンバーで神奈川に避難したっていう人がいたらば、車のナンバーに原発って書かれたって。ひどい。この車、じゃあおめえ出てけってこう。これが現実だって。そんなことやってる人いるんですか、日本で。関東に行ったらそうなっちゃうよ。いや。ほら避難して関東に行くんだらば、名変かけでナンバーを関東ナンバーに変えなかったらばダメだ。あ、そうですか。これが現実だって。ひどい話ですね。それが本物の。いや、私はこの現実について世界にリポートするジャーナリストにもなっております。名前はJC ガブリエルですが、ここに来て、実際のことどうなってるのかということで調べとかんといかんと思って。これじゃ報道とテレビの報道と現場は全然違うから、どういうふうに捉えてる？その全然違うテレビの報道の仕方どう思われてますか？ああ。So this is the reality of this place. This is the reality of this place. 本当に。いや、申し訳ないですね。そういうことやって東京で。本当に信じられない。いや。だってほら、俺んちも牛やってますけど。あ、牛ですか。いやー。そしたら出荷かけだって関東に入れねえから。ほんと途中で現実の話は。関東行ったらば途中で違う
運送会社の人にお金払って悪いけど、福島はほら、こいつも福島、多分こいつも福島、いわきですよね、こっち。はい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 。こういうトラック行ったら、ああ、いわきのナンバープレートだったら。福島いわきナンバーだったらば、一番大きいから芝浦あたりは絶対受け付けねえから、そうすると途中で関東ナンバーの車にお願いしないと入れない。それが現実です、すべて。でも根拠はないでしょ、その車になんか放射物質がついて、人にも。こんな先先でバーッと払えば全然関係ねえべし、そんなもん法でないんですよ、現実って。でこの20キロと30キロの違いについて先ほどおっしゃったのは、まあここは20キロのラインで、その30キロは何でした？その違い、20キロと30キロ。あ？どう違うんですか？ここは原発あったら、はいはいはい。あそこ原発ありますよね。そうです。大熊双葉はほら原発の恩恵を受けてる市民だから、あっちは。ああ。だからほら、やつらはほら、今こういう事態になって初めてほら、じゃあ原発がどうにかしてほれ俺たち入れるようにしてくれっていうことは訴えったけど、そしたらばこの前におめえら今まで何本恩恵もらってんのって。なるほど。ここの南相馬っつうか合併して南相馬になったけど、じゃあここはもともと花巻だったから、俺も花巻だけど、花巻じゃ原発の恩恵一個もねえだろ。小田川もねえんだからね、都内の合併して小田川もなってってそうしたらば小田川も避難だからバンってで、今ほらじゃあ30キロ圏内のこの辺はここは30キロですよね。そうしたらばここでじゃあ今からおめえら避難しろっていうことになったらば、ああ出てこないねえだろって。そしたらもう関西辺まで逃げなきゃいけないんだよ俺ら。これ現実だと思うでしょ。20キロ圏内の人たちは避難かけで県外にどんどん出ていくよね。そしたら今からほら30キロ圏内にじゃあおめえら今から出なさいよっていうことを声かけてもらって、こいつが強制的に出ろっていうのは20キロは自衛隊使って今から強制に出すから。だけども何本とか30キロのやつらもやらせないから、ほんなもの放射の多いとこ100も分かってんならもうこうしたら今更こうだこと言わねえで、政府で昨日あたり官なんか来たって総理大臣来たって関係ねえんだってもう、だからテレビなんかで官と一緒に話した人の映像を見たって、今更てめえ何社来たっていうことなんだって。だって来たって言うことはほら、お疲れ様ですっていい言葉で言えばお疲れ様です、この後ももっと頑張ってください。じゃあ中に言いましたよね、あんた実際ここに1ヶ月原発になってから1ヶ月行ったらどんな状態になるか分かんだろうって、いねえから分かんねえって、そんなの分かっぺったもん。それが現実ですよ。いや本当は物資ここまで運びたかったんですよ。それは僕の、今被災地で2週間女川町とか、石巻、ずっと物資を届けたんですけれど、ここに運びたいといろんなセンターに言ったらダメでしょ。それはちょっと全部放棄ですよここは。いや本当にこの情報をみんなにお伝えします。